Dydy hwnnw wrth gwrs ddim yn deitl swyddogol, ond mae'r math o deitl all godi gwallt unrhyw un ac yn sicr godi gwrychu'n y trigolion sydd yn byw yn y fath bentre. Pentre Trelewis yn un o'r cymoedd bach hynny cyd rhwng Caerffili a Merthyr, ardal sydd wedi ac yn dal i ddibynnu ar y pyllau glo. Ond os ydy glo yn gyfrwng bywoliaeth yn y fan hon, mae hefyd wedi difwyno'r amgylchfyd i'r fath raddau nes bod angen miloedd o alwyni o ddŵr bob dydd i gadw'r tai yn lan. Mae ymateb pobl Drelewis i hynny fod bynnag yn gymysg ac ddeall rhywun ddeall pam, oherwydd fe wnaed a ddiwydion felly yn y gorffennol. Yn sicr mae gan y bwrdd glo broblem yn y fan hon, yn enwedig yn wyneb y ffaith nad oes llawer o ddewis lle i storio'r glo mewn ardal ddiwydiannol. Ond dewis ai peidio fe gyfyd y cwestiwn a ddylid gorfodi'r bwrdd rhywsut rhywbodd i ail ystyried i agwedd yn y fan hon, yn enwedig am fod pobl yn ceisio byw yma yn ogystal â gwneud bywoliaeth.